们有请 Christopher 传道来传达上帝的话语，由梁华伟弟兄翻译。 Untuk Christopher akan menyampaikan firman Tuhan dan diterjemahkan oleh Saudara Tony Yakub. Kami persilakan. Selamat pagi Bapak Ibu Saudara yang dikasihi Tuhan. Shalom. 亲爱的弟兄姐妹，早上好。 Bagaimana kabarnya pada pagi hari ini? 今天好不好？ Saya berharap apapun kondisi kita boleh terus memohon Tuhan boleh menolong setiap kehidupan kita. 不论我们的情况如何，我们仍然祈求上帝保护我们。 Hari ini kita akan membahas satu tema yaitu tentang benih di tanah yang baik. 我们今天要思考一个好的种子在好的土。 Kita akan belajar melihat lebih jauh bagaimana tentang kehidupan kita yang akan kita evaluasi terhadap perikop ini Bapak Ibu. 从这段经文，我们来思考我们的生活。 Nah sebelum lebih jauh mari sama-sama sekali lagi kita bersatu di dalam doa, kita memohon pertolongan 我 Tuhan. 们首先低头祷告，求主带领。 Mari kita berdoa. Bapa yang di surga, kami datang di hadapan-Mu. 天父上帝，我们来到你跟前， Sekarang waktunya bagi kami belajar kebenaran firman-Mu ya Tuhan. 现在我们要学习你的话语。 Tolonglah setiap kami yang menyampaikan ataupun yang mendengarkannya. 求主祝福我们每个传讲的和聆听的。 Supaya setiap kami semuanya mendapatkan berkat yang besar yaitu ada kebenaran firman-Mu dan berjumpa dengan Engkau. 好让我们得着你话语的祝福，见到主你的正面。 Oleh sebab itu Tuhan mohon limpahkanlah anugerah-Mu bagi setiap hidup kami. 愿主怜悯赐福给我们。 Dan sekarang waktunya kami mau mendengarkan kiranya Engkau boleh berbicara kepada setiap kami. 当下我们要聆听主你的话语，愿主对我们每个自己说话。 Inilah doa kami Tuhan, di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. 我们将祷告奉主耶稣基督圣名祈求， Amin. 阿门。 Bapak Ibu, saya mengajak setiap kita boleh membuka dari Injil Lukas pasal yang ke-8 ayat yang ke-4 sampai ayat yang ke-8. 我们要打开路加福音第8章第4到第8节。 Sekali lagi Injil pasal yang ke-8 ayat yang ke-4 sampai ayat yang ke-8. 路加福音第8章第4到第8节。 Bapak Ibu, kita akan baca secara bergantian di ayat yang ke-4 saya, Bapak Ibu ayat yang ke-5, seterusnya sampai ayat 8. Setelah itu akan dibacakan dengan menggunakan bahasa Mandarin. 我们用起音的方式来读，首先用印尼文。 Sekali lagi Injil Lukas pasal yang ke-8 ayat yang ke-4 sampai ayat yang ke-8. Perumpamaan tentang seorang penabur. Ketika orang banyak berbondong-bondong datang, yaitu orang-orang yang dari kota ke kota menggabungkan diri pada Yesus, berkatalah ia dalam suatu perumpamaan. Sebagian jatuh di tanah yang berbatu-batu, dan setelah tumbuh, ia menjadi kering karena tidak mendapat air. Dan sebagian jatuh di tanah yang baik, dan setelah tumbuh berbuah 100 kali lipat. Setelah berkata demikian, Yesus berseru, "Siapa mempunyai telinga untuk mendengar, hendaklah ia mendengar." Ya, berbahagialah setiap kita yang sudah membaca, yang mendengar, dan yang akan melakukannya. 读又行神的道的人有福了。 Ya Bapak Ibu Saudara, saya percaya bahwa dua kata yang ada di slide ini sudah sangat tidak asing bagi setiap kita. 我相信每个弟兄姐妹看这两个词在荧幕里的，我们都很熟悉。 Biasanya mungkin kita pernah mengucapkan dua kata ini, entah itu buat sahabat kita, anak-anak kita, atau karyawan kita gitu ya. 我们常常用这两个词对我们的孩子、朋友或者员工来说。 Saking tidak asingnya lagi Bapak Ibu, mungkin dulu kita pernah ngalamin ini nih, ngeyel atau keras kepala. 因为对我们并不陌生，可能连我们自己也是有这个经历。 Atau kalau boleh jujur Bapak Ibu, mungkin sekarang masih ada sedikit gitu ya. 可能我们可以老实的问自己，我们本身也是这样。 Nah Bapak Ibu, dua kata ini, ngeyel dan keras kepala ini sulit sekali untuk dipisahkan. 这两个字固执和狡辩很难分辨。 Biasanya orang yang ngeyel tuh biasanya kurang lebih tuh orang yang keras kepala, begitu juga sebaliknya. 总爱狡辩的人肯定是很固执的人。 Contohnya seperti ini Bapak Ibu.
比如说， Misalnya ada suami atau istri kita yang di rumah itu lagi kepanasan, dia gerah gitu. 有配侣在家里，可能他们天气炎热， Terus dia pergi ke kulkas untuk ambil minuman dingin. 想到冰箱里拿点冷的饮料。 Tapi pada dasarnya mungkin istri atau suami kita itu agak ngeyel Bapak Ibu, akhirnya terjadilah seperti ini. 可能丈夫或者太太比较强词，对他们说， Gitu ya, kekecewaan dalam hidup adalah ketika membuka kulkas dan menemukan botol ini, tetapi di dalamnya adalah cuko pempek, Bapak Ibu. 他打开冰箱一看是可乐，很好喝，可是他不知里面装的是哪个醋。 Saya percaya Bapak Ibu yang sering buat pempek mungkin tahu botol ini gitu ya. 你们平常吃便便的人知道这个醋的用处。 Atau mungkin Bapak Ibu punya tukang yang biasa bisa renovasi rumah atau WC gitu ya. 或者你们有建筑工人在家里正在装修， Bapak Ibu sudah kasih tahu, ini loh tukang nanti nganunya kayak gini ya. Tapi karena pada dasarnya tukang kita tuh agak ngeyel. 我们已经交代好了，这个建筑工人我要的是这样那样，可是他一直狡赖， Nah akhirnya bisa terjadi yang kurang lebih kayak gini nih Bapak Ibu. 变成我们的这个洗手间变成这样。 Saya nggak ngerti ini gimana saluran airnya tuh yang di atas, Bapak Ibu. Gimana airnya bisa turun gitu ya. 我就看不懂这个水要怎么样流， Atau mungkin kita sebagai orang tua yang lagi ngajarin anak-anak kita gitu ya. 或者我们做家长的正在教育儿子， Kalau lagi makan lauk rendang tuh harus hati-hati. 要吃这个rend当要比较小心一点。 Karena jika ada potongan yang lebih besar di dalam sayur rendang, percayalah itu hanya sepotong lengkuas Bapak Ibu. 因为颜色比较一样，我们要小心，如果比较大块的，可能不是肉，是冷瓜。 Terkadang kita udah kasih tahu, tapi karena pada dasarnya sedikit ngeyel dan keras kepala, akhirnya bisa terjadi seperti ini Bapak Ibu. 我们已经告诉了他，可是他很固执，变成了这样。 Pada umumnya Bapak Ibu, orang yang keras kepala atau ngeyel, 多数那些固执的人、爱狡辩的人， biasanya mereka itu adalah orang-orang yang tetap mendengar apa yang dikatakan, tetapi tidak mengerti 100%, bahkan mau melakukannya. 他们是有听你讲对他们诉说的，可是他们听不懂，也不要去考虑你们所说的。 Jadi dia tetap dengerin apa yang kita kasih tahu, tapi kita nggak tahu ya dia ngerti atau enggak. Tetapi bukan hanya sebatas itu, dia nggak bisa juga melakukan itu karena dia tidak mengerti. 他听见你说的，可是他可能不懂，也不能去实行，因为他不了解。 Nah Bapak Ibu, di dalam perjalanan kita sebagai murid Kristus, kita juga bisa mengalami ngeyel atau keras kepala ini bukan terhadap hal-hal keseharian kita saja. 我们身为主的门徒，常常也是固执，也是很爱狡辩，好像这些人一样。 Terkait tentang kehidupan rohani kita, kita pun juga bisa mengalami yang namanya ngeyel dan keras kepala. 我们的属灵生命路程，我们也常常犯了这个固执和强辩。 Ketika Tuhan sudah mengajarkan bagaimana kita harus mengasihi Tuhan dan sesama kita. 神的话语时常教导我们要怎么样尽心尽力的要爱主，还要爱弟兄姐妹。 Kita harus taat terhadap perintah Tuhan. 我们必须顺服主的旨意。 Kita tidak boleh membeda-bedakan orang ini dan orang itu. 我们不可以以忽视来看人。 Tapi sejujurnya terkadang mungkin kita tidak pernah benar-benar melakukannya. 可是我们很少去实行。 Oleh sebab itu Bapak Ibu, di dalam kehidupan kita sebagai orang Kristen atau murid Yesus Kristus yang sejati, 所以身为基督徒或者耶稣的门徒来说， kita harus punya sikap yang tepat di dalam meresponi firman Tuhan. 我们必须有一个正确的心态来呼应主的命令。 Sikap itu adalah bukan hanya kita mau mendengar firman Tuhan saja, tetapi kita juga mau menyimpan itu dalam hati kita dan mempraktekannya dengan hati itu. 我们的态度不单要听主的话语，也要藏在心里，也要施行在生命里。 Nah Bapak Ibu, hari ini kita akan melihat outline
tentang khotbah ini, bagaimana kita akan melihat pesan penting apa di dalam perumpamaan ini. 我们要看这段路加福音的比喻要教导我们什么呢？从这个图来看， Setelah kita tahu bahwa pesan ini penting, kita akan lihat apakah ini relevan untuk kita atau tidak. 当我们知道主的教导很重要，对我们生命有何关系呢？ Kalau itu relevan, solusinya atau Injil yang bisa kita lihat itu seperti apa? 如果跟我们的生命有连带关系，那么我们怎么样来呼应呢？ Nah Bapak Ibu, perikop atau perumpamaan tentang penabur ini sebenarnya merupakan perikop yang sering kali dikhotbahkan atau diceritakan di dalam sekolah minggu. 这个撒种的比喻常常在主日学学校里教导。 Kalau Bapak Ibu ketik di YouTube gitu ya, khotbah tentang perumpamaan penabur, itu banyak sekali Bapak Ibu. 如果我们打开 YouTube 来看，有关这个撒种比喻的讲道很多。 Dan perikop perumpamaan ini bukan hanya dicatat di dalam Injil Lukas saja, tetapi juga dicatat di dalam Matius dan juga Markus. 不但在路加福音、在马可福音、马太福音也有记载撒种的比喻。 Nah ketika Bapak Ibu akan melihat 3 perikop ini dan Bapak Ibu bandingkan, maka Bapak Ibu setidaknya menemukan 3 hal yang berbeda. 这3处圣经所记载的，我们去研读的时候，我们看见有3个不同点。 Kalau kita lihat dari Matius dan Markus Bapak Ibu, di situ cukup detail menjelaskan tempat atau lokasi di mana Yesus mengajarkan perumpamaan ini. 马太和马可福音记载很清楚，当时耶稣教导这个比喻的地点在何处。 Tapi kalau di Injil Lukas, dia tidak terlalu jelas untuk menjelaskan tempatnya. 路加福音就没有这么详细说到耶稣所处的地点。 Kemudian yang bagian kedua Bapak Ibu, di dalam Matius dan Markus, di dalam tanah yang pertama, di situ dikatakan benih itu dimakan oleh burung. 马太福音跟马可福音有提到这个种子被飞鸟吃掉。 Dan di dalam Lukas itu ditambahkan bukan hanya dimakan burung, tapi juga bisa diinjak orang. 可是，在路加福音记载，不但被飞鸟吃尽，也是被人踩踏。 Dan bagian yang ketiga Bapak Ibu, di dalam Matius dan Markus itu cukup detail menunjukkan hasilnya, yaitu ada 30 kali lipat, 60 kali lipat, dan 100 kali lipat. 马太福音跟马可福音说的比较详细，有关节是100倍、60倍、30倍。 Tetapi di dalam Injil Lukas, dia to the point, dia hanya langsung menyebutkan berbuah 100 kali lipat. 可是路加福音直截了当，就是节是100倍。 Nah Bapak Ibu, ketika baca Alkitab gitu ya terhadap perumpamaan-perumpamaan yang lain, kalau Bapak Ibu melihat adanya perbedaan-perbedaan di dalam bagian yang lain, 倘若我们在研读圣经，在几处读到同样的比喻有不同的记住的时候， itu bukan membawa kita untuk semakin memperdebatkan mana yang lebih tepat dan akurat. 不是为了我们去辩护哪个更正确。 Justru kita harus belajar melihat betapa indahnya firman Tuhan itu yang membawa kekaguman kita kepada Tuhan. 可是这个来装饰我们更了解主的话语的丰富，来我们去享受。 Dan kalau memang ini dicatat di dalam bagian-bagian yang lain, itu berarti ada pesan penting yang harus kita dapatkan. 如果3处圣经都记载同样的比喻， 可见我们这个比喻对我们而言是非常重要的教导。 Nah Bapak Ibu, kalau Bapak Ibu perhatikan di dalam perikop Lukas, di dalam ayat 4 sampai ayat yang ke-15, itu sebenarnya bisa dibagi menjadi 3 bagian Bapak Ibu. 其实从这个路加福音第8章第4到第8节，这段我们可以分成3段来解释。 Jadi di ayat 4 sampai 8 itu Tuhan Yesus lagi kasih tahu perumpamaannya. 从第4到第8节是耶稣教导撒种的比喻。 Ayat 9 sampai 10 itu terjadi interaksi Tuhan Yesus dengan para murid. 第9到第14节是耶稣跟门徒们的互动。 Dan di ayat 11 sampai 15 Tuhan Yesus menjelaskan perumpamaan itu. 11节到15节，耶稣解释这个比喻的意义。 Dan kalau kita perhatikan di bagian yang pertama ayat 4 sampai 8, kita menemukan ada 4 tempat di mana ketika penabur menaburkan benihnya, benih itu jatuh di 4 tempat yang berbeda. 那么这个路加福音第8到第4到第8章有撒种落这个种子落的地方有4处不同。
Nah, untuk lebih mengerti ini Bapak Ibu, coba kita perhatikan di slide ini. 我们注意这个屏幕里， Ada 4 variabel yang perlu kita perhatikan. Yang pertama itu karakter atau tokoh. 我们要看见第一这个人不同， Kedua itu tempatnya. 地点不同， Ketiga itu pertumbuhannya. Dan yang keempat itu adalah hasilnya. 增长不同，它的角色不同。 Kalau Bapak Ibu perhatikan di tanah 1 sampai tanah yang keempat, itu karakternya atau tokohnya sama, yaitu si penabur Bapak Ibu. 那么从第1到第4个土壤，它的撒种的人一样。 Kemudian tempatnya itu berbeda. Ada yang di pinggir jalan, tanah berbatu, semak berduri, dan juga tanah yang baik. 那么它撒种子落的地方不同，有在路旁的，有在磐石的，有在荆棘里的，有在好土里的。 Kalau kita lihat pertumbuhannya Bapak Ibu, hanya di tanah yang pertama yang tidak terlihat adanya pertumbuhan karena dikatakan dimakan burung dan diinjak orang. 我们看它的增长过程，就第一处它没有增长，因为被天上的飞鸟吃尽，被人踩踏。 Kemudian di tanah yang kedua sampai yang keempat mereka mengalami pertumbuhan, tetapi Bapak Ibu hanya tanah yang keempat yang menghasilkan buah. 第2到第4个落点，它们都有增长，可是只有在第4处的好土里，它的结果子。 Jadi jelas Bapak Ibu kalau kita lihat seperti ini, maka saya percaya bahwa kita pengen punya tanah yang keempat, ya kan? 理所当然，我们都盼望我们自己是第4处的地方落的好土里。 Tapi sebelum cepat kita menyimpulkan ke sana Bapak Ibu, kita kembali melihat narasi dari perumpamaan itu. 可是我们再来看这段的比喻来细说。 Setelah Tuhan Yesus memberitahu perumpamaan ini kepada mereka, maka di ayat 9 sampai 10 terjadi interaksi di mana ada 2 kelompok yang mendengarkan pengajaran itu. 当我们看第9到11节，我们看有分成2种人来呼应耶稣这段的教导。 2 kelompok ini diwakili yang pertama itu oleh kelompok orang banyak dan itu dicatat di ayat yang keempat. 就是第一种的人，就是记在第4节里面告诉我们的。 Dan yang kelompok kedua itu diwakili oleh ke-12 murid Yesus dan itu tercatat di ayat yang ke-9. 就是第一种就是众人，第二种就是门徒们。 Bapak Ibu, 2 kelompok orang ini sebenarnya sama-sama tidak mengerti apa yang Tuhan Yesus sampaikan terhadap perumpamaan penabur itu. 其实这2种人都完全不理解上帝的比喻是什么。 Nah, di dalam hikmat dan belas kasihan Allah, Yesus menjelaskan langsung kepada mereka dan itu ada di ayat 11 sampai ayat yang ke-15. 上帝的智慧和怜悯教导门徒们在11节里面。 Di ayat ke-11 di situ dikatakan bahwa yang dimaksud dengan benih itu adalah firman Allah. 这比喻乃是这样，种子就是神的道。 Nah, ketika Yesus mulai menjelaskan tentang tanah itu Bapak Ibu, dia menunjukkan seperti ini. 当他解释到土壤的时候，他是这样说： Benih yang jatuh di pinggir jalan itu adalah orang-orang yang setelah mendengar firman Tuhan, iblis datang mengambil firman itu supaya mereka jangan percaya dan diselamatkan. 那些在路旁的，就是人听了道，随后魔鬼来了，从他们心里把道夺去，恐怕他们信了得救。 Dan yang kedua Bapak Ibu, ketika benih atau firman Tuhan itu ditabur, mereka adalah orang yang setelah mendengar firman Tuhan, mereka merasa bahagia. 那么第2种人，就是他们听到的时候欢喜领受，但心中没有根，不过暂时相信。 Tetapi sayangnya mereka tidak punya akar yang kuat sehingga mereka dapat melupakan dan meninggalkan Tuhan atau dikatakan menjadi murtad. 但心中没有根，不过暂时相信，记着一件试炼就退后了。 Atau bagian yang ketiga Bapak Ibu, ketika firman Tuhan itu ditabur, itu menggambarkan adanya orang-orang yang setelah mendengar firman Tuhan, mereka mengalami pertumbuhan yang baik. 第3种人，他们听了道，就有好的增长。 Tetapi itu tidak bisa menghasilkan buah karena itu terhimpit atau tertekan dengan berbagai macam pergumulan yang membuat mereka gagal berbuah.
可是他们不能结果子，因为被今生的势力、钱财、厌乐居住了。 Dan di tanah yang keempat dikatakan ketika firman Tuhan itu ditabur di tanah yang baik, orang itu setelah mendengarnya, mereka menyimpannya di dalam hati dan melakukannya, bahkan menghasilkan buah. 第四个就是落在好土里的，就是人听了道，持守的在城市善良的心里，并且忍耐这结子。 Nah Bapak Ibu, kalau Bapak Ibu perhatikan dari ayat 12 sampai 15, itu ada satu frasa yang kurang lebih sama poinnya, yaitu setelah mendengar itu. 从12到15节这段里有同样的叙述，是说听到了以后。 Artinya Bapak Ibu, ketika ada kalimat ini muncul di dalam 4 bagian tanah yang sedang Tuhan Yesus ajarkan kepada mereka, 就是听了道以后，从这4个比喻上，耶稣的教导里， Tuhan Yesus tidak ingin setiap mereka yang menjadi muridnya, yang mengikuti dia, itu bukan hanya stop pada mendengar firman Tuhan sebagai wujud respon mereka kepada firman Tuhan itu. 就是教导我们，耶稣不要我们只停留在听了道，不再成长。 Tapi Tuhan Yesus ingin setiap mereka itu dapat menyimpannya di dalam hati, bahkan dilakukannya. 耶稣不要我们单单听到，可是要我们藏在心里行出来。 Makanya di ayat 8 Tuhan Yesus mengatakan, siapa yang punya telinga hendaklah ia mendengar. 所以第8节告诉我们，有耳的可听的就应当听。 Jadi sikap penting kita sebagai orang Kristen Bapak Ibu, itu bukan dibatasi pada kita mau dengerin firman Tuhan aja. 那么最关键的态度，在我们来反映，不是只单单停留在听到而已。 Tapi ada step yang lebih besar yang harus diambil, yaitu apa? Menyimpannya dalam hati dan mempraktekkannya di dalam kehidupan kita sehari-hari. 我们要更进一步藏在心里，行在生命里， Supaya apa Bapak Ibu? 使到我们 Supaya setiap hari kita itu dapat terus bersentuhan dengan firman Tuhan dan kita dapat diperbarui semakin hari serupa akan Kristus. 使到我们与生命的道有相连，使我们能够行道，以被造就更像基督，在我们每日更新。 Bapak Ibu, di dalam perjalanan hidup kita sebagai orang Kristen, kita jangan cuma sekedar dengar, tapi kita harus lakuin. 我们不单单是只听到的基督徒，可是我们是行道者。 Kadang kita juga dengar firman Tuhan, kita bilang amin, amin, amin. Tapi kadang kita kurang imani itu Bapak Ibu. 我们常常听得到，我们说阿门阿门，可是我们没有以信心来行。 Maka kita harus ingat ini baik-baik. 我们要记住， Respon seorang murid yang sejati atau orang Kristen yang sejati, 一个真基督徒、真门徒的反应是， mereka tidak hanya sekedar mendengar, tetapi melakukannya. 他们不单只听到，可是他们也是试行。 Mereka nggak cuma sekedar ngomong amin, amin, tapi juga mengimani firman Tuhan itu. 他们不单说阿门阿门，可是他们以信心去施行。 Oleh sebab itu Bapak Ibu, salah satu tokoh yang bernama R.T. France, dia pernah berkata seperti ini. 一个神学家他 Friends 他这样子说， Prinsip penting di dalam meresponi firman Tuhan itu bukan stop pada pendengaran, tetapi melanjutkannya pada pelaksanaan. 最重要的不是只停留在听福音听了神的道，乃是要去怎么样施行。 Dan inilah benih di tanah yang baik itu. 这是落在好土里的种子。 Nah Bapak Ibu, setelah kita melihat betapa pentingnya firman Tuhan itu, 当我们看见上帝的话语何等的重要， kita sudah melihat ternyata di dalam perumpamaan ini Tuhan Yesus sangat menekankan tentang respon kita kepada firman Tuhan. 我们看见上帝很重视我们听了道的以后的反应。 Sekarang kita masuk bagian yang kedua Bapak Ibu. Apakah firman Tuhan ini atau pesan dari perumpamaan ini masih relevan buat hidup kita? 今天耶稣这个教导撒种的比喻和我们今日的生活有何关系呢？ Bapak Ibu, sesungguhnya perumpamaan ini atau perumpamaan tentang penabur ini sangat mewakili tentang kehidupan kita pada hari ini.
这个撒种的比喻能描述我们今日生活里所面对的一切。 Kalau saya boleh kasih pilihan Bapak Ibu dari tanah 1 sampai tanah 4, saya percaya hampir semuanya, mungkin semuanya itu pilih tanah yang keempat, betul? 如果让你们选第4处撒种这些种子落的地方，肯定我相信100%我们都选择第4处。 Bahkan saya percaya juga mungkin Bapak Ibu bilang kalau bisa setiap hari contoh punya tanah yang baik gitu ya. 我们很盼望每天我们所领受的话语都落在好的土里。 Jadi kalau saya baca Alkitab, apalagi hari ini Mika 3 sampai 4, nggak susah gitu contoh, saya bisa langsung ngerti bahkan firman Tuhan itu bisa berbuah gitu ya. 好像您比如说我所每日读经里所读的米迦书，我都可以去了解和施行。 Tapi masalahnya realitanya nggak kayak gitu kan. 可是现实不与我们所愿的不同。 Dalam perikop ini Bapak Ibu Tuhan Yesus sedang tidak mengajarkan bagaimana kita itu berlomba-lomba untuk bisa menjadi atau punya hati seperti tanah yang baik itu. 可是这边也教导我们怎么样去参与竞赛，使到我们可以落在第4处的好土里。 Atau Tuhan Yesus sedang tidak mengajarkan bagaimana kalau kita yang adalah murid Kristus itu pasti punya hati yang baik seperti tanah yang baik itu. 耶稣也没有教导说我们每个人肯定是落在好土里的。 Jadi kalau misalnya saya baca Alkitab, saya dengar khotbah itu bisa berbuah dan saya adalah orang Kristen anti gagal. 如果说这样，那我读经听到我是不可能失败的基督徒。 Bapak Ibu Tuhan Yesus sedang tidak menunjukkan itu di dalam perumpamaan ini. 可是从这个比喻里，耶稣没有这样讲。 Tuhan Yesus sedang membuka pemikiran mereka, bahkan kita di hari ini tentang apa? 耶稣正在打开他们的思维来教导他们。 Yaitu tentang keempat tanah ini merupakan realitas nyata dari hati yang dapat kita jumpai sebagai murid Kristus yang sedang berjalan bersama Tuhan. 耶稣来打开门窗给我们看，我们每个人的心里的土壤的境况，就是好像这4种土所描述的。 Bapak Ibu bukan berarti kalau hari ini Bapak Ibu tidak mengerti firman Tuhan, itu pasti Bapak Ibu bukan murid Kristus. 不是说今天如果你听到不明白，就是你不是耶稣的门徒。 Atau kalau Bapak Ibu berhasil, itu menjadi salah satu indikator utama yang membawa Bapak Ibu layak menjadi murid Kristus. 或者今天你成功了，你听得懂，你就是配得成为耶稣的门徒。 Bapak Ibu, di dalam perjalanan kita sebagai orang Kristen, kita bisa saja berhasil mengerti firman Tuhan, tapi kita juga bisa gagal. 我们的属灵生命的里程里，我们可能已经明白神的话语，可是不保证我们不可能失败跌倒。 Sebab itu Bapak Ibu, as long as you walk with God, as long as it too, you also find the reality of your heart. 就你与主同行的时候，你就能够发现你自己的属灵的境况。 Selama atau sepanjang Anda berjalan bersama Tuhan, maka selama atau sepanjang itu juga Bapak Ibu akan menemukan kondisi atau realitas hati Bapak Ibu yang sesungguhnya. 在你与主同行的历程里，你就越走越能够看见你本人的属灵境况。 Ketika kita bisa mendapatkan firman Tuhan, kita baca Alkitab atau kita dengar khotbah di gereja, kita lihat di YouTube, Facebook video-video khotbah, kita bisa saja mengerti. Betul, saya setuju itu. 可能我们很容易理解，我们打开这个网站里面的讲章或者牧师的讲道，我们可能能够明白。 Jelas, itu semua karena anugerah Tuhan, bukan karena kemampuan kita sendiri. 我们相信这是出于上帝的怜悯和恩典，不是我们的本能。 Tapi bukan berarti Bapak Ibu di dalam perjalanan kita akan selalu berhasil mengerti firman Tuhan. Kita bisa simpan itu dan kita lakukan. 我们可能能够明白，在我们生命属灵生命里程里听到，能够明白，藏在心里。 Bapak Ibu, mungkin kita pernah berkata, Tuhan kok saya baca Alkitab atau saya dengar khotbah, kok kayak nggak dapat apa-apa ya? 有可能有些人问上帝：“上帝啊，为什么我每次读圣经听到，好像我一无所得？”
Atau mungkin Bapak Ibu ketika Bapak Ibu sedang mendengarkan khotbah, Bapak Ibu tuh mikirnya gini, wah cocok tuh buat orang itu. 或者当我们听了某个牧师讲到，我们觉得哇，这个讲章很适合某某人。 Wah harusnya orang itu datang, pasti dia tobat. 哇，如果说他今天来教会听牧师讲道，肯定他会悔改。 Aduh anak kita tuh bandel, harusnya dia datang biar tobat gitu ya dengan firman Tuhan hari ini. 哇，这段讲章很好，对我的儿子，倘若今天他来，肯定会改。 Bapak Ibu mungkin di dalam benak kita punya maksud baik untuk membagikan firman itu buat orang lain. 可能我们出于善意，要把这个圣经分享给我们的所爱的人。 Tapi jangan-jangan kita sedang menolak secara halus dan membuang firman itu dari dalam hati kita. 不过我们要小心，可能我们本人已经柔软的拒绝了上帝的话语，我们不肯接受。 Bapak Ibu tidak salah untuk membagikan firman Tuhan itu buat orang lain. 分享圣经信息给别人是不错的。 Tapi kalau terlalu sering, wah buat orang itu lebih pas buat dia. Orang itu harus dengar ini. Mungkin jangan-jangan kita sedang membuang firman Tuhan itu yang sedang ditabur di dalam hati kita. 可是每逢听了道、读了圣经，我们就每次想到啊，这个很适合那个人，这段很适合某某人。可能我们本人已经好像对我们而言不适合了。 Oleh sebab itu Bapak Ibu, hal yang penting harus kita lakukan adalah setiap kali kita mendapat kesempatan berjumpa dengan firman Tuhan, 所以每逢我们有机会与主的话语相遇的时候， kita harus cerna dan renungkan, bahkan evaluasi diri kita baik-baik di hadapan Tuhan. 我们必须领受、来思考、来检查我们本人。 Setelah engkau dan saya mengevaluasi itu, barulah kita membagikannya buat orang lain. 我们首先来审查我们自己，然后悔改，才来去分享给别人。 Dan kita memohon kiranya apa yang kita bagikan bisa berbuah menjadi berkat bagi banyak orang. 好让我们所分享的给别人能够结果子。 Nah Bapak Ibu, kondisi yang seperti ini sangat mengerikan dan sangat suram sekali Bapak Ibu. 这种境况是非常悲哀可怜的。 Ini bukan hanya dapat terjadi oleh jemaat biasa, tetapi ini bisa juga terjadi oleh aktivis, majelis, termasuk hamba Tuhan, bahkan termasuk saya. 不但会发生在平信徒的生命里，也是执事们、圣工人员们、传道人，包括我自己。 Setiap lapisan hidup kita di dalam institusi gereja atau di dalam gereja, setiap kita bisa mengalami ini Bapak Ibu. 每个层面的基督徒的侍奉生命里，都可能遇见这种事情。 Sekarang setelah kita melihat betapa suram dan sulitnya situasi kondisi kita yang seperti ini, 当我们看见我们的处境何等悲观、何等危险， sekarang pertanyaan adalah bagaimana solusinya dan bagaimana kita melihat Injil di dalam perikop ini? 问题是我们如何来透过圣经来看这一切。 Bapak Ibu, saya percaya bahwa solusi yang terbaik itu bukan soal bagaimana kita mengubah apa yang bisa dilihat secara eksternal, maksudnya yang bisa terlihat dari luar kita. 问题不是说我们怎么样能够改变我们所视线里所看见这一切， Tetapi itu tentang bagaimana Yesus Kristus itu mengubah secara internal yang tidak terlihat, yaitu hati Bapak Ibu Saudara. 可是这里教导耶稣如何造就更新我们里面所看不见的这一切。 Fokus utama Yesus Kristus datang ke dunia itu bukan membereskan apa yang terlihat di luar, tetapi membereskan yang tidak terlihat, yaitu hati kita. 耶稣基督道成肉身来到世上，不是来解决我们所看见的一切的难处，乃是来解决我们身心里头的一切的罪恶。 Mungkin terlihat di luar kita sangat baik, rajin pelayanan, sangat rohani Bapak Ibu.
可能外表我们表现出来很虔诚、很日程的侍奉， Tapi kalau di dalam hati kita mungkin itu sangat kotor, bobrok, bahkan sangat hancur. 可是内心深处里充满污秽、败坏。 Kita tidak bisa menggunakan kekuatan kita untuk mengubah apa yang di dalam kita ini, Bapak Ibu. 我们无能为力来改造我们内心， Justru kita membutuhkan Dia yang rela datang ke dunia, rela direndahkan dan dihina. 我们需要那位道成肉身、降为人的来帮助我们。 Kita membutuhkan Dia yang rela menderita, dikucilkan, dibully, bahkan kehilangan nyawanya untuk menolong setiap kita. 我们需要那位救世主来到人间受苦、被钉十字架、被折磨的来拯救、帮助我们每个人。 Makanya di dalam 2 Korintus pasal 5 ayat 21 Paulus mengatakan, Dia yang tidak mengenal dosa telah dibuatnya menjadi dosa karena kita, supaya di dalam Dia kita dibenarkan oleh Allah. 所以在哥林多后书5章21节告诉我们，神使那无罪的替我们成为有罪，好叫我们在他里面成为神的义。 Bapak Ibu, untuk apa sih Tuhan Yesus serela-relanya? 为什么耶稣愿意100%愿意？ Dia rela sebegitunya supaya hatimu yang penuh dengan dosa, hatimu yang penuh keberhalaan, hatimu dan hatiku yang masih suka ngeyel dan keras itu dapat diperbaharui dan dipulihkan. 为何耶稣这么乐意、完全的愿意来把你的污秽的心、充满偶像的心、充满败坏的心来更新呢？ Sehingga hati kita Bapak Ibu yang hancur, rusak, kotor, ketika bertemu dengan Injil yaitu Yesus Kristus, kita menjadi baru dan dipulihkan di dalam Dia. 好让我们这个已经破碎的心、充满污秽的心、充满贪婪的心，一见福音耶稣基督，我们得到新的心，被造就更新。 Dan kalau kita mengalami ini Bapak Ibu, maka respon kita ketika kita berjumpa dengan firman Tuhan bukan hanya sekedar dengar, tetapi menyimpan dalam hati dan mempraktekannya. 所以当我们经历了这一切，我们当领受主的道的时候，不单停留在听到，可是我们藏在心里，行在生命里。 Bapak Ibu Saudara, melalui firman Tuhan hari ini kita belajar melihat realitas di dalam hati setiap kita. 从今天的上帝的话语，我们看到我们每个人的内心深处的境况。 Kita tidak dapat memungkiri bahwa di dalam perjalanan hidup kita sebagai orang Kristen, sebagai seorang murid, kita bisa saja berhasil mengerti firman Tuhan. 我们不能否认，我们成为在我们基督徒生命里程里，可能我们成功明白上帝的话语。 Dan kita bersyukur itu karena anugerah Tuhan bagi hidup kita. 我们感谢主，这一切祝福主的恩典。 Tapi kalau kita mengalami kegagalan Bapak Ibu, 倘若我们面对失败， kita harus segera kembali bertobat dan mengandalkan Dia yang menyatakan anugerahnya bagi kita. 我们必须悔改，来到主跟前，求主怜悯，帮助我们，使到我们可以恢复。 Bapak Ibu, di dalam perjalanan hidup kita bukan seperti main game atau aplikasi game lainnya yang ada level-level up gitu ya Bapak Ibu. 我们生命里程不像我们玩游戏的软件，有第一层、第二层，再上一层。 Mungkin kita lihat, wah level 1 berarti ini tanah yang pertama, pinggir jalan. 可能 gitu 我 ya. 们是想，好像第一层好像地的土壤， Level 2 berarti tanahnya berbatu. 第二层就好像有充满石头的地方， Level 3 berarti ini semak berduri, level 4 berarti ini tanah yang baik. 第三层就是有充满荆棘的，第四层就好土壤。 Kalau kita bisa sampai di level 4 Bapak Ibu, mungkin kita berpikir, oh nggak mungkin lah kita ngalamin tanah 1 sampai 3 lagi. 可能我们想，我们如果再上到第四层，我们不可能再经历第一、第二、第三层了。 Kalau kita lihat perjalanan hidup kita seperti ini, maka kita hanya akan menemukan betapa gagal dan tidak mampunya kita mencapai yang keempat. 如果我们是想我们的属灵生命里程好像
这个4层楼梯，那么我们肯定是失败的。 Maka seharusnya kita harus melihat perjalanan hidup kita itu seperti grafik Bapak Ibu. 我们看我们的属灵生命过程，好像这片图一样。 Ada masanya kita mengalami yang namanya down, kita gagal di dalam perjalanan hidup kita sebagai murid Kristus. 有时偶尔我们会低迷， Tapi di dalam kegagalan kita, Allah tidak pernah diam dan meninggalkan kita. Justru Dia memberikan anugerahnya untuk membawa kita kembali naik. 上帝不练我们沉沦，在我们低迷的时候，上帝的圣灵会帮助扶持我们站起来。 Tapi bukan berarti setelah naik kita tidak mungkin bisa turun lagi Bapak Ibu. No. 不是说每次我们都很热心、很爱主， Kita bisa up and down di dalam perjalanan hidup kita. 我们的生命里程有时会低迷，有时会振作起来。 Oleh sebab itu Bapak Ibu di dalam situasi yang dinamis yang gampang berubah kapanpun, 在这生命的波动里， semakin menunjukkan betapa rancunya kita untuk bisa gagal dan berhasil. 我们就很难怎么样来判断我们的成败。 Maka di tengah ketidakpastian ini kita membutuhkan yang pasti yaitu Tuhan Yesus itu sendiri. 在这个充满不确定的因素里，我们需要那个确定得胜者， Supaya Dia dapat senantiasa menolong kita untuk boleh meresponi firman-Nya. Bukan hanya dengar, tetapi mau simpan dalam hati dan melakukannya. 直到我们随时随刻能够得着那得胜者的帮助，直到我们能够呼应藏在心里行在生命里。 Inilah firman Tuhan hari ini Bapak Ibu. 就是今天的上帝的话语。 Pertanyaan selanjutnya adalah apa yang bisa kita lakukan setelah kita keluar atau diutus kembali ke dalam rumah dan tempat pekerjaan kita. 问题是，当我们听了这一些，我们离开了教会，这段经文对我们的接下去的生命的步骤里有何联系？ Saya tidak tampilkan di slide tapi saya ingin Bapak Ibu masih tetap memperhatikan saya. Yang pertama, 我要弟兄姐妹注意到第一， izinkanlah hatimu dan hatiku itu dipulihkan dan diperbaharui melalui Injil. 愿你我的心可以被主再更新造就。 Artinya kita mau mengevaluasi diri kita setiap kali kita membaca firman Tuhan Bapak Ibu. 就是每逢我们读经的时候，我们要检查我们自己。 Dan yang kedua adalah kita mau berhenti ngeyel dan keras kepala sebagai seorang murid. Kita mau untuk belajar, mendengar, menyimpan, dan mempraktekkan firman Tuhan itu. 我们不要再固执强辩，来每逢听到的时候，我们必须降服在主跟前领受，在心里施行，在生命里。 Dan yang ketiga, kita tidak mau menjadi orang yang sombong ketika kita bisa mengerti firman Tuhan. 我们每逢可以明白神的话语，不可以自以为是、骄傲。 Karena kalau kita bisa ngerti, itu karena anugerah Tuhan buat kita. 倘若你能明白神的话语，这也是出乎神的怜悯和恩典。 Dan yang terakhir, kita mau melatih dan mendisiplinkan diri kita di dalam pembacaan firman Tuhan, bahkan di dalam doa setiap harinya. 我们最后就是要操练自己，有节制的读经、祷告、按时。 Bapak Ibu, engkau tidak akan berjalan sendirian ketika engkau mempraktekkan firman Tuhan ini. 你不会孤独在生命里程里自己走，倘若你要施行主的话语。 Karena Bapak Ibu Saudara ketika mempraktekkan ini, maka Bapak Ibu bisa melihat ada banyak orang di dalam gedung gereja ini yang akan berjuang bersama-sama mempraktekkan ini. 当你立志施行主的话语，在你生命里，你会见到属灵的同志在同路同行里，主在扶持你。 Dan engkau sedang berjalan bersama Tuhan, yaitu journey. 然后你可以看见主与你同行。
Bapak Ibu, di dalam kata journey itu ada kata hour. 在这个形成这个治理有一个字叫时间， Artinya itu adalah kita. 就是我们。 Jadi artinya ketika kita berjalan berusaha hidup seperti murid Kristus, kita meresponi firman Tuhan, kita tidak akan pernah sendirian karena kita akan selalu bersama dengan orang-orang lain, bahkan bersama dengan Tuhan yang berjalan bersama dengan kita. 在属灵里程里，我们看见一个关键词就是我们，我们是代表我们同弟兄姐妹属灵的弟兄姐妹一起行，也是与主上帝与我们同行。 Saya tahu bahwa ini tidak mudah, tapi biarlah ini menjadi kesempatan kita untuk selalu bersandar kepada Tuhan. 我知道这一切不容易、不简单，可是我们依靠主的大能来帮助。 Kiranya Tuhan memberkati setiap kita. Mari kita masuk dalam doa. 愿主祝福我们每个弟兄姐妹，我们低下头来祷告。我们在天上的父，我们满心感谢赞美你。愿主你的话语再次造就更新我们每个自己，直到我们能看见我们自己的光景，我们不自以为是，我们能降服，把一切交托在主你手里。我们迫切需要你来带领我们的思维，来带领我们的心思意念。我们这个污秽不配的，愿主你释迦宝血洗净我们一切的无能污秽。我们每次立志跟随主，可是我们一直背叛主。愿主你再次给我们怜悯机会，可以帮助我们复兴我们振作起来，可以给我们力量与主同行，直到我们到见主面，能够欢欢喜喜的见主面。求主帮助我们，在我们有生之日，可以给我们机会领受主的同在，主的荣耀，享受主的帮助，主的同在。我们把我们的家庭、我们的孩子们、我们的事业、工作、我们的侍奉、教会完全交错在主你大能手里。这样祷告，奉主耶稣基督圣名祈求，阿门。 Tuhan Yesus memberkati kita. 上帝祝福我们。